Moi, quand j'étais jeune, le dorlo, dans 20-30 ans, il n'y en aura plus.
sitting back down.
Merci d'avoir regardé la vidéo jusque là. Pour ceux qui l'ont regardé, c'est un concept assez différent de ce que j'ai l'habitude de faire sur la chaîne. Du coup, j'espère que ça vous a plu. Donc, n'hésitez pas à vous abonner et à liker la vidéo, ça aide beaucoup. Donc, prenez soin de vos photos et on se retrouve dans une prochaine vidéo. Peace.